Txiv, peb nyiaj ntau no cas peb tsis tab na? Ntxhais, nyiaj ces thaum muaj ces muaj li no los mas, tab sis thaum tsis muaj ces mus xaiv qhov twg los twb tsis yog li las. Txiv, kuv xav ntsib lawv mus kawm ntawv, koj txiv koj xav li cas na? Me ntxhais, tsuas koj xav li koj xwb mas, koj xav li koj ces yeej zoo mas, xav kom koj mus kawm kom tag es seb koj puas tau ib txoj hauj lwm ua tiag. Txiv, lub hlwb tom ntej no neb npaj rau kuv ntsuag los kawm ntawv? Ua li los mas me ntxhais, lub hli tom ntej no lawv kawm ntawv ces wb mam li npaj rau koj es koj mam mus nrog lawv kawm seb puas tau ib txoj hauj lwm ua na. Mus tsuag tsuag siab kawm ntawv thiab lauj, txhob mus ua dog ua dig tsam ces los hais yus tsis zoo thiab lauj. Ua li os txiv, kuv mus kuv tsuag tsuag siab kawm. Me ntxhais, tag kis no koj niam mus dab tsi na? Tsis paub thiab, kuv los ces yeej tsis pom lawv tag a. Los, tsis pom koj niam lawv tag ces koj mus npaj tshais rau wb noj, seb hnub no koj txiv puas muaj hauj lwm dab tsi ua. Ua li os txiv.